pewnym małym miasteczku, gdzie są dachy spadziste, czas wolno przez małe okna ciekł. Mieszkał Jakub, jak to mówią, spokojne chłopisko, niedaleko szumiał morza brzeg. Aż po pewnej nocy nieprzespanej do rana wziął Jakub węzełek, zamknął drzwi. Ślady po nim na brzegu morska fala zalała, teraz wiatrem pędzone jego dni. Pokład pod stopą trzeszczy, maszty połamie sztorm. Po co się włóczysz po świecie, skoro masz własny dom? Po co się włóczysz po świecie, skoro masz własny dom?